A pustis de sa sentèntzia de sa Consulta chi at botzadu sa leze regionale de sos commissariamentos ASL, si chircat de cumprèndere comente che l'at a superare sa Regione. Semus faeddende de una leze aprovada dae su Cussizu in martu e chi aiat cajonadu dolores de mata intro sa magioràntzia, prus a notu pro s'issèperu de sas nòminas. Su provedimentu l'at impugnadu innantis sa presidèntzia de su Cussizu de sos Ministros a pustis botzadu sa Consulta a sa vizìlia de Nadale. Sa Corte at giudicadu su commissariamentu generalizadu de sas aziendas sanitàrias sardas in cuntrastu chin sos printzìpios fundamentales de sa legislatzione istatale in matèria de tutela de sa salude. Como sos diretores generales nobos, licentziados in truncu pro fàghere intrare sos commissàrios, pedin su reintegru deretu. Dae Arburada a Trento, imbetzes, a cantu paret b'est sa volontade de nominare deretu sos diretores generales nobos e podet dare chi bi siet peri carchi ex. Isetande sa delìbera de Giunta, in su fine chida est issiu unu documentu firmadu dae su diretore generale de s'assessoradu a sa Sanidade, ghiadu a interim dae sa presidente Todde, chi picat atu de sa sentèntzia de sa Consulta. Su documentu in prus previdit de ativare su mecanismu de suplèntzia prevìdiu dae sa normativa in vigèntzia e chi abarrat fintzas a s'insediamentu de su diretore generale. Una situatzione introbeddada chi diat pòdere paralizare s'atividade. Sa polìtica, in s'ìnteri, est impinnada in custas oras pro valutare ite fàghere, chin dudas dae su puntu de annotu giurìdicu e dolores de mata intre PD e Movimentu Cinque Stelle. Non l'an a aprovare intro de cust'annu sa finantziària regionale e an zai aprovadu unu mese de esercìtziu provisòriu, ma est pretzisu a dare su via lìbera a sa manovra chi balet deghe miliardos cantu prima. Chin sa leze de istabilidade si torrat a faeddare de su fundu ùnicu chi finàntziat sas autonomias locales, chin sos comunes chi dae meda sunt pedinde a sa Regione de aumentare su tantu a disponimentu. S'ùrtimu apellu l'an fatu in s'ìnteri de sas auditziones programmadas in sas commissiones in s'àmbitu de s'esame de su testu normativu. Su fundu ùnicu difatis est firmu a su duamizasete, ma unu mudamentu diat pòdere arribare como dae una proposta de emendamentu de su Partiu Democràticu pro aumentare de chentu milliones su fundu, chi a cantu paret at a èssere garantiu in su tempus. Una faina apretziada dae sos rapresentantes de sas autonomias locales, cuntenta sa presidente de s'Anci Daniela Falconi puru. Una fatalidade, un'incidente de cassa, che a medas capitados in custos annos. Est mortu eris bortaedie in sartu de Ulìana unu cassadore de sa bidda, Andrea Puddu, chimbantot'annos, a lu fèrrere unu cumpanzu. A dolu mannu pro Puddu no b'at àpiu nudda ite fàghere. Pro issu, chi lassat sa muzere e sos duos fizos, sas fertas fin tropu graves e sos sucurridores no l'ant pòtiu sarvare. Pro su fatu an apertu un'inchiesta, su PM at dispostu sa notomia, mentras a su cumpanzu de cassa l'an indagadu pro omicìdiu colposu. L'at isparadu a petorras chirchende de corfire unu sirbone. In prus de s'iscunnortu, si torrat a pesare su tema de sa seguresa in s'atividade venatòria. Intre sos ordinzos de iscopiare prus periculosos e prus apretziados pro s'acabu de s'annu b'est sa bomba Sinner chi oramai at picadu su postu de su pallone de Maradona. Forte e lestra che a sos corfos de su tennista, podet cuntènnere fintzas a unu chilu de prùvera e si podet assimizare a su tritolo. Si podet duncas immaginare su dannu chi podet fàghere. Acurtziandesi sa note prus longa de s'annu, sas fortzas de s'òrdine pedint su rispetu de sas règulas, comporare petzi materiale legale, petzi in butecas autorizadas e lèghere bene sos inditos pro s'impreu. Prus securesa garantia in sos caminos puru. A fùrriu de Casteddu sos controllos de s'istradale sunt zai aumentados chin su trinta pro chentu in prus de sas patùllias In Casteddu pro su 'e duos annos in fila a pare, pro prima di annu torrat sa festa in sas pratas. S'isetan dechemiza pessones partias in Prata Yenne, Prata Santu Jacu e su Bastione de Santa Ruche, in cada locu unu servìtziu de òrdine pùblicu dedicadu. Sa politzia pedit de dare cara a sas domos, abertet de aberguare chi siat tancada bene sa domo e abertet puru de non pònnere in sos social inditos chi podent atirare cale si siat malincreniu. Sa tzitade metropolitana de Tàtari at detzisu de pònnere in bèndida sas termas de Santa Maria Coghinas, chin una base de asta de ses milliones e setichentosottantatremiza euro. In bèndida s'istabilimentu de Santa Maria Coghinas, sas piscinas termales de Viddalba e sas àreas chi cullegan sas duas istruturas in su ribu Coghinas. S'operatzione est in s'àmbitu de unu pianu de valorizatzione de sos benes de s'ex Provìncia, comente àteros immòbiles pùblicos chi non ponent petzi a s'asta, ma si depent recuperare, depent recuperare su valore e su profetu pro su territòriu. Oje sas termas sunt tancadas, sos impiantos non funtzionan e ant bisonzu de interventos importantes de recùperu. Est cumintzadu totu pro neche de unu pretu, in antis de su duamiza e binti, chi at fatu abbandonare unu situ pro medas annos meta de turistas e patzientes dae totu sa Sardigna. S'issèperu de sa tzitade metropolitana de bèndere sas termas no est agradiu a sos comunes de Viddalba e de Santa Maria Coghinas.